Сүтүө суох курдуга, айылҕа бу муҥутуур силигэ. Туох да симэлийиэ суох көрүҥнээҕэ мин оҕо хараҕым арыйбыт муннугар бу турар ытыс саҕа төрүт түөлбэм, ыйаахтаах анал олоҕум сыҕайа, дьолбун дуу, сорбун дуу суланар бырааптаах муҥур ытыгым. Кэмэ суох кэрэни да кэрийдэрбин, буор сиргэ булбатым ордугу, ийэм иһиттэн дьылҕаламмыт ыллык тэбэр ырайым курдугу. Мин биирдэ суруйан турабын хоһооммор будук диэн Киһи санаарҕаатаҕына, киһи соҕотохсуйдаҕына, уонна этэргэ дылы били ол хоһооҥҥо этиллэринэн оҕонньорбун куттаатахпына диэбит курдук ааһа киһини кэтэһэр, күүтэр, ис сүрэҕиттэн долгуйар дьиҥнээхтии кинини билэр төрөөбүт тэлгэһэтэ буолар диэн буолар. Ааһа. Инньэ гынан бу оттон төрөппүттэрин илиилэрин сылааһынан бигэнэн, күн бүгүҥҥэ диэри кинилэр илиилэрин сылааһын тутан турар ытык сирин төрөөбүт дьиэм буоллаҕа дии. Оттон бу тэлгэһэҕэ төрөөбүтүм 1964 сыллаахха 14 чыһылаҕа бэс ыйыгар ровно ыһыах күн төрөөхтөөбүтүппүн аны инньэ диибинэ бу абытай да абытай бүлүгэр итиигэ ийэм эрэйдээх хайдах балыыһаҕа дьон ыһыахтыыртаҕына хайаабыта диэн мин буоллаҕына бу манна оскуоланы бүтэриэхпэр дылы олорбутум бастаан бу маннык кыра этэ манна элбэх буолан олорбуппут эбэбит эһэбит игин төрөппүттэрбит бары бааллар буолахтара дии уонна то бу тэлгэһэҕэ улааппытым мин үрдээн мэник оҕо этим инньэ гынан бу дьиэни билигин ханыыбын эти крышаттан сылдьар этим хата итиннэ таххан кыра оҕо итинэн хаамыталыы сылдьар бу маны бүтүннүү дьиэ үрдүнэн сылдьар оҕо этим уруккутаттан киин дойду этэ бу Чөркөөх инньэ гынан үрдээх кэлиилээх барыылаах бу дьиэҕэ Наһаа элбэх киһи сылдьар этэ. Биһиэхэ ыһыахтарга, юбилейдарга манна саха улахан суруйааччылара, учуонайдара, артыыстара бүтүннүү сылдьыбыт дойдулара бу, бу тэлгэһэҕэ буоллаҕа дии. Аҕабыт оттоол Ойуунускай аймаҕа буолан Ойуунускай ыһыаҕар манна туох да тоҕуоруһуу бөҕөтө буолар этэ. Хубуон паарга олороннор сайынын учуонайдар үлэлииллэр этэ. Манна оттоуопсайынан тылы хомуйуу, норуот айымньытын хомуйуу иһин буолар этэ. Бары бу ампаарга олохсуйаллар этэ. Бу биһи аҕабыт бэйэтэ оттон маһа оту олордорун наһаа сөбүлүүр этэ. Инньэ гынан бу наһаа элбэх маһы олоппута. Ол онтукайдарыттан Оччолорго да кини этэр этэ, бу тиит мас диэн саха сүрэ кута диэн. Кини тиит баар буола, саха сирэ баар буолуо, тиит өллөҕүнэ саха сирэ бүтүннүү ууга тимириэ диэн этэр этэ. Ол курдук кини айылҕа били дисбалансын тутан турар мас эбит. Инньэ гынан кини наһаа бытааннык эрэйдээхтик үүнэр. Ону бу олох мин чэ 14-тээхпэр игин олордуллубут мас буолуо бу. Уонна көрөрө бу хайыла Түөрт сыл бу кини баччык эрэ буола үүммүт. Ону даҕаны үрдэ эрэйинэн үүммүтэ. Ону көрөр этэ кини тиийбит хайда эрэ буолбут диэн туох да дьахай биэбэйдэһээхтиир этэ кыра эрдэҕинэ. Онтуйа бу буолан турар. Дьэ кини баараҕай буолуо төһөлөөх элбэх сыл бириэмэ ааһыаҕай. Бу дьиэни аҕабыт оттон эппитим курдук кэнники туппута. Үрдээх бэйэтин олох нохтолоох дууһатын ууран туран туппута. Ону бу сүрдээх улахан баараҕай мастары булан дьэ кини туппута анньыкынан бу арыы үөһэ таххыбытын кэннэ кыайан таһаарбаттар буолла наһаа ыйааһыннаах мастар буоллаҕа дии. Инньэ гынан мин ийэм сиэн быраата Афанасий Федоров диэн Мария Бучугасова диэн баар этэ, оруоһуттар сиэннэрэ кыыс. Ааһа. Ол киһи манна тутууга кэлэн Афанасий үлэлии сылдьыбыта, Федоров. Ол сырыттаҕына кинини көрдөһөн тутууга кранынан аҕалан дьэ оччолорго туттарбыттар ээ. Ону дьоннор сөҕөллөр, тыый бу Баһылай Хэлипсэ буотун аны оччолорго кран игин диэн суох буоллаҕа дии. Аны кранынан туттара сылдьар дуу диэннэр наһаа сөхпүттэр этэ ону. Аҕам кыбыстар этэ, тыы дьон дьэ туох эрэ дииллэрэ буолуо диэн наар дьонтон ордубат баҕа отточчуларга баар буоллаа дии. Ону бу маннык эрбэһин игин үүнэрин сөбүлээбэттэр этэ. Ийэбит олох сөбүлээбэт этэ ылан бүтүннүү үргээн кэбиһэр этэ. Билигин оттон бу дьиэ ийэбит өлүөҕүттэн ким даҕаны олорбот. Сайынын эдьиийим тахсан сайылыыр. Ол гынан баран оттон син биир манна киһи сүөһү буола сылдьар. Хайынын игин ыһыахтарга игин киһи буола кэлэр. Манна буотун биһиги отуччу отуччалыы төрдүнчалыы дьону түһэрээччибит. Манна билиҥҥи суруйааччылар, артыыстар игин бары сылдьыбыт дойдулара бу. Бу биһиги эһэбит ороно өр баҕайы быраҕыллан турбута. Эһэм Боппойонов Хоппуруон Федорович диэн кыдьа этэ буолла. Кини ол кыдьа өр баҕайы сааһыгар Чабугатын тердуон биэһигэр игин быһыылаах. Ол Аана Оруоһуна диэн кыыһы кэргэн ылбыт. Уус оҕонньор этэ. Тимир, мас, көмүс ууһа оҕонньор этэ. Ол дьэ бу бу оронтон этэргэ дылы биһи баратаххыпы били. Бу орон төһө саастаан ким да билбэт. Олох былыргы. Араһата балтараа сүүсиин буолан этэ бу саа. Ону да былыргы балдардаан бу саха ууһа оҥороохтур буолла. Оннук маннык сиэдэрэйдээһин игин диэн суох. Мас орон Хуу манна дьаһытан биһи эһэбит боронун соһо сылдьар ханна да бардара. Эһэбит итиннэ дьэ сытан хаҥас диэки сытан дьэ кэпсээн остуоруйа боҕону кэпсиир. Онно хубутук аттыгар хол хоп сундуук турар. Бу түөр хоппото турар. Ол онно ол дьэ хоппотун иһин астаҕына онно арааһынай үчүгэй баҕайы маннык туохтар бааллар холтууннар игин бааллар. Онно хамсата диэн, тараахтара диэн уус оҕонньор буолан туохтаах этэ. Маамам муоһунан чүй баай тараахтара игин оҥорбут, чүй баай хамсалардаах игин этэ. Мин кыра дьамын наһаа киэҥ курдук саныыр этим ээ. Ону бутук сытар, сытан эрэ кэпсиир, ону бу маны улаҕатыгар олороммун дьэ бутук төрбүү оонньуубун. Оонньуу оонньуубун ол онно дьэ истэр этим буоллаҕа дии. Уонна дьэ бу үрдүгэр оҕолор олороллор. Ол онно хоппор түгэр оҕолор олороллор. Бары да төгүрүччү олороммут наһаа үчүгдик кини остуоруйаларын, кини кэпсээннэрин истэр этибит. Ону оҕонньор сүрдээх үчүгэйдик Соломон муударай ин туһунан кэпсиир этэ оччолорго. Ону наһаа сэҥээрэн дьэ истэр этибит. Ону билигин кэнники улаатан баран аахпытым арай Пушкин остуоруйаларыгар игин бааллар ол остуоруйалар. Ону чүөбэти сахатытан, чүөбэти кэпсиир этэ Александр Македонскай ин туһунан. Бу эмиэ кини оҥорбут сундууга болок былыргы сундук. Биир да дьигинэ тутан уруккута биир да тоһоҕото оһохтор этэ буоллаҕа дии. Ону кэнники ити били бөҕөргөтөөрү кыралаан ону-маны тоһоҕолообуттар быһыылаах. А так бу барытын ыһан хомуйан кэбиһэллэр эбит оҥорон бараннар. Ыпсаран дии. Ыпсаран кэбиһэллэр. Бу эмиэ кини сылабаар, кинилэр сылабаардара былыргы алтан дуйдаах сылабаар диэн. Бу сылабаарга хойукка дылы биһи чэй иһэр этибит. Ону эбэбит бу манна дьэ бу күлүгэр наар олороохтоон чэй кутар. Аҕабыт ийэтэ. Аа, ону ол маны арай биирдэ көрбүтүм будук ытыы олорор. Мин бу манна сылдьаммын эбээм күлүгүн көрөр буоллаҕым дии. Ону ол били Ойуунускай юбилейыгар игин аймахтара игин боҕон мусталлар. Эбэм була ол Ойуунускай биги төрөөбүт быраатын инитин туга ол кэргэн этэ буоллаа дии. Инньэ гынан бу манна олорон чэй кута олорон ахтыһыы буолбутугар маннык хаҥата уһук маннык хараҕым уута тамалыы олорор буолар этэ. Ону абааһы көрөн мин ордук остуол киирэн хаалым. Эбэм хайдах бачча бырааһынньыкка ытыыр буоллаҕай диэн. Оччолорго онно ким Өкүлүүнэ иһин баар этэ буолла, Ойуунускай кэргэнэ. Ол Өкүлүүнэ кэлээт кыргыттара Сардаана, Саргылаана, күтүөттэрэ Сергей Петрович. Оҕолорун иһин барытын илдьэ кэлэллэр этэ. Ол кэллэхтэринэ бу манна туох да алдьархайдаах улахан бырааһынньык. Киһи да киһи буолар этэ. Ону ол аһаталлар буолла. Эбэм эрэйдээх оһохтон оло арахпат. Ол Өкүлүүнэлиин иккиэн дьэ ас астыыллар. Өкүлүүнэ киирдэ да түсүһэн киирэн барар. Сүрдээх судургу баайа эмээхсин этэ. Инньэ гынаннар дьэ кинилэр оһох тула түбүгүрэннэр баахал алаадьы бөҕө буһараннар ас астааннар. Бу эһэбит оҥорбут эмиэ диваны. Бу диван үрдээх көрдөххө судургу курдук гынан баран уустук тут оҥоһуулаах былыргынан. Бу үчүгэй баҕайы ат туохтаах, атахтаах. Сылгы туйаҕа дии. Атахтаах. Аны туран бу мантыкайа бу дьэ сахалыы оһуорданан бу маннык бу сахалыы орнамент буолан тахсар. Дии. Уонна бу былыргы киһи илиитинэн оҥорор буолла. Ону бу быһар диэн үрдээх уустук буолла. Аны бу төгүрүгү буспуттарын көр үчүгэй. Бу маннык бу дьэ сэргэлээх диван диэн буолар буоллаҕа дии былыргыта. Ону бу саахыматы кэнники ол эһэбит бэйэтин кыргыттара эдьиийбит Люба Любовь Федоровна диэн баар этэ. Ити дьэти орон саахыматын кини тигэн биирдэ үрдээхтик үлүһүйэн сылдьыбыттаах. Саха иһитин хомуйуунан, аны сахалыы тигиинэн, ону-маны хомуйуунан өссө ол эһэ аҕатын балаҕанын сүргэтэн хомустаахха таххан олорон даача курдук оҥостон сылдьыбыта. Ону сүөһүлэрин таһааран тутаан, ону үтүктэн бу биһим ийэбит эрэйдээх тигээхтээбит. Ол тикпитэ кинини таҥас кырадаһына буолла былыргылар кинилэрэ. Ону били сонноор игин таҥастар бытахайдарынан гынан барантан киниэнэ судур боростуой соҕус гынан буоллаҕа дии. Оттон кырдьан олорон иистэнэр буолбута ийэбит. Сүрдээх үчүгдүк оҕо игин шубатын игин сиэннэри кыыһыгар тигэритин аасчаҕа. Андаатырар оҕотунан. Былыргы дьахталлар алдьархай үлэһит дьахталлар эбит олох. Ол оҕо оҕону көрөр, аны үлэлиир, ол таһынан сопхуоска, ол онтугайын аны муос дьиэтин көрүүтэ, аны кэтэх сүөһүлээхтэр бары эптиэ. Ону ол киирэн дьиэҕэ киирдэххэ бурдук олох просто көбүөр сытарын курдук муостаны уруһуйдаан бэйэтэ. Көбүөр курдук арааһынай разноцветный тугунан. Ону биирдэ ыалбыт Боккуойа эмээхин киирэн баран турар арай. Ону хайа Боккуойа тоҕо киирбэккиний киир олор диэбиппитигэр тыы бу хайдах көбүөрү тэпсиэм да көбүөр сытар дии диир. Ону били хараҕа мөттөх оҕус эбит быһыылаах. Инньэ гынан киирбэт. Ону һуо ити көбүөр буолбатах окраска диэбиппитигэр наһаа соһуйан дьэ үөрэн-көтөн. Онтон дылы бу манна акыйаҕа муода тарҕаммыта бары муосталарын ойуулуур. Отур остахан көрбүт боккуойа наа чүйдүк эмиэ муостатын арааннай өссө тупсарбыт киниэн өссө үчүгэй буолбут. Ааха бу ким Настаа эмиэ үчүгэй баҕайытык ойуулаабыт. Оннук муода тарҕана сылдьыбыта. Аны былыргы дьахталлар кэрэни үчүгэйи наһаа сөбүлүүллэр. Кылгас да кэмҥэ ханна эрэ тохтоотулар. Ханна эрэ олоруохтарын баҕардылар, кыратык даҕаны ыалдьыттыы да тиийдэхтэринэ, олох хомуна-дьиминэ барытын ис киирбэх гына оҥоро сылдьар ыһыллыы-тоҕуллуу диэн суох буолар этэ. Оҕо ордук үлэһит дьоннор этэ буоллаа дии былыргыларын. Бу мин эдьиийим Анна Васильевна Слепцова диэн учуутал. Дьокуускай куоракка 20 школа. Бэһис оскуолаҕа учууталлыыр үйэтин тухары атын-атын школага куоракка учууталлаабыта. Ону кини кыра эрдэҕинэ биһи аҕабыт бэйэтэ настройкалыыр этэ киһини оҕордоҕуна эрдэххинэ. Дьэ мин оҕом хайаан да учуутал буолуо диэн, били учуутал буолуо, учуутал буолуо диэн кинини учуутал оҥором. Инньэ гынан били өйүгэр оҕоҕо киирэн хаалар эбит. Учуутал хайаан да буолуохтаахпын наар инньэ диэбиттэрэ диэн. Миигин буола оҕом артыыс буолуо да артыыс буолуо диир. Инньэ гынан артыыс буолан хаалбытым кырдьык оннук. Киһини настройкалыыр хөп эбит. Анна Васильевна уолун бу айаал биһи баар суох мааны оҕобут. Бу эмиэ кыра эрдэҕиттэн оҕом дьэ хайаан даҕаны МГУга үөрэниэ, Московскай университекка үөрэниэ диэн олох настройкалаабыта. Онтукайа эмиэ бэйэтин мааматын курдук математик. Уонна быйыл Московскай университекка киирдэ, үөрэҕин бүтэрэн, игиэтин наһаа үчүгэйдик туттаран бары үөрдүбүт аҕай. Анна Васильевна оҕо сылдьан миигин олох сөбүлээбэт этэ. Абаһа көрөр этэ. Ытыыр игин этэ. Мин кыра буоламмын наһаа таах этим. Инньэ гынан кыҥкый баҕайы оҕо этим. Буоллаа дии. Инньэ гынан наһаа баҕа көрөр этэ. Били уонна туох да обезьяна курдук мэник оҕо этим буоллаа дии. Инньэ гынан кини буолла Кыра эттэхпитэ серьезнайбын мин. Серьезнай боҕо, доспурун боҕо, ааха. Аны үөрэҕэр наар үчүгэй, ону учууталлар наар миигин мөҕөллөр. Эн эдьиийгэр олох тиийбэккин дииллэр. Инньэ гынан мин буоллаҕына ол тылга гин туох буолум, математика диэн олох отто баҕар үчүгэйдик дьарыктаммытым буолар иһин үчүгэй буолуум эбитэ буолуо олох хайаабат этим, ону аахайбат этим. Аны убайдарым эрэйдээхтэр оскуолаҕа таһаллар. Ону хубу манан баран иһэммин ол онно баран иһэн тохтоон хаалабын. Кыратык олбуортан таххан бараммын турабын маннык баран убайым оруом эрэйдээх. Кэл дьэ, маны кэмпиэти хайыр. Аны улаханны хаары охтаахтар. Улаханны хаардылара ытыы түһэн бар төттөрү сүүрэбин. Уонна кэлэмин мана паапабар үҥсэбин. Убайым миигин харахха хаайдайын дии. Дьэ чоҕуна ээ оҕотун көрүөххүтүн билбэккэ дьаһай хадьаа бээт диэн ола дьаһайбаттар буоллаа дии. Нэһиилэ хайыыллар. Чэ кэл дии аны аны чугаһаатахпына ыраата барбас курдук. Кэл чэ диир ону улаханнык саҥарар олом маны көрөбүн быһылаах. Ону ааттаспыттыы үчүгэйдик хаҥардаана дьэ маны батыһаммын. Дьэ ол оннук дьаабыланан оскуолаҕа барар. Үөрэнэбин. Хайдах Төһө да ынырыктаах үлэҕэ, күүстээх үлэҕэ һырытталлар элбэх оҕолоох ийэм буолаллар. Ынырык активнай жизненная позициялаах буолаллар эбит урукку дьоннор. Олор биир да үчүгэй киинэни көтүппэттэр, кэнсиэр бөҕө кэлэр биир да кэнсиэри көтүппэттэр. Онно дьэндиисий киинэ кэлэ киэр буолар хайаан даҕаны. Онно уһун буоллаа дии, уһун киэһэ, онно дьэ киэһэ кулуупка бос буччары киһи ким туран эрэн, ким олорон эрэн, ким буоттун ынырыктык мустаннар киинэ көрөллөр. Ол онно бараллар, маамалаах паапабыт дьэ киэһэ киинэҕэ бараллар. Дьэ онно бардахынан то биһиэхэ мэниктээһин, оннук маннык буолар буоллаҕа дии. Онно дьэ ытаатаҕына уһун киэһэни быһа тыыр дьону дьону хас чаас буолла диэн дьонун кэлэллэрэ төһөлөөбүтүм хас чаас буолла дии-дии тыыр уоскута сатаа дьон оннук ытаан дьонноро кэлиэхтэригэр дылы тохтуу-тохтуу ол-бу диэки көрө-көрө быыһыгар оонньоон ыла-ыла да буоллар иһин биир кыыкынаан ытыыр. Онтон оскуолаҕа барбыппыт кэннэ Дмитрий Степанович Дьоҕуһап усталбыт оҕолору мунньан баран кылааскаттан оскуолаҕа үөрэтэр буоллаа дии. Ол үөрэтэригэр олорон биирдэ этэр чэ биһи куруһуок арыйабыт литературнай. Онно дьэ бары ким киириэн баҕалаах уола киирин диэн. Дьэ, чөркөөх мин кылааһым орой мэниктэрэ бар олох ба. Илиилэрэ хара тыа курдук олох күөрэс гына түспүтүн. Алааһы көрөммүн умматым ээ. Аа, эмиэ хайдара хайааммын кэтэмэҕэйдээн. Онтон дьэ сылдьаллар игин быһыылаах. Онтон биирдэ учууталым миэхэ кэлэн этэр. Эн тоҕо хайаабаккыный, сылдьыбаккыный? Сырыт игин диир миигин. Аа, туохтара суруйан аҕал диир. Ону дьэ хоһоон игин суруйан аҕаллым быһыылаах. Ону көрөн баран, ээ дьэ олох этиэххин наада эбит диэн онтон айылҕаҕа игин таһаараан игин хайаан туох да дьаха дьарыктанар этэ оҕолор кытары. Онно дьэ хоһоон суруйтарар. Ону манна ханнык эрэ кинигэм презентацията кэлбиппэр ол ону таһаар үчүгэй баайтык альбом оҥорбут. Ол онно биһи быытыкаайык оҕо сылдьан суруйбут хоһооннорбутун барытын түмэ сылдьар эбит. Ону үчүгэй баата аахта. Онтукайа Кырдьык курдук үчүгэй баҕаҕын. Дьэ ол оро мэлитэрбит дьэ суруйбуттар ээ тигээйи туһунан диэн, чалбах туһунан диэн, ыҥырыа туһунан диэн. Биһи дьомо манна биһиэхэ тугу талбыт туохпутун барытын ылаллар этэ олох. Арааннай күрэхтэһиини барытын тэрийэр этэ. Биһи баабыт даже бу күөл тула биһиэхэ бириэмэҕэ хайыһарга да үүрдэр этэ, хайыыр этэ. Дьэ олох уол кэлэн бэйэтэ уонна Аһаахмат дуобат күрэхтэһиитэ дьиэҕэ буолнай буолар этэ, олох первенство бөҕө буолар алдьархайдаах күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Аҕабыт буолаана туох эбит били репрессияламмыт дьоннор оҕолоро буоллаа дии. Инньэ гынан буолана хайдах эрэ кини былааста маннык куттанан хаалбыт дуу, чэ хайдах эрэ маннык туох этэ инньэ гынан буолана наһаа маннык чугаһыатыыр эбит дуу хайдах дуу Ленины гин наһаа сөбүлүүр этэ үһү. Ону биһи ханна тиийдибит даҕаны наар Ленин портретын ыйыыр этэ. Куоракка киирбиппитигэр эмиэ куоракка дьиэлээх этибит. Үчүгэй баҕайы дьиэ атыыласпыта. Онно дьэ хоруктаах Ленин портретын кидарын ыйаабыта. Ол билигин бу дьиэтигэр эмиэ хас да Лениннаах этэн тугай биирдэһи бу манна турар дьиэтигэр Ленин портрета. Аҕабыт ити эппитим курдук Ленины наһаа сөбүлүүр этэ. Ону бу хантан бу маннык ыйааһыннаах алтан бу тугу булан ылбыта буолуо молодой Ленин киэнин диye. Отто те Ойуунскай бюстара юбилейыгар оҥоһуллубуттара. Бу Максим Кирович Амуоһап бүүһэ буоллаҕына эмиэ юбилейыгар оҥоһуллубута. Онно билигин бу бюстар олох суохтар эмиэ. Күндү баҕайылар. Ойуунускай туһунан материал иһин биһиэхэ элбэх. Ону бу Чөркөөх туһунан дьэ наһаа үчүгэй кинигэ таххыбыт эбит. Бу кинигэҕэ туох да олох Чөркөөх историята барыта баар. Мин бу портрет туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Оттон туох ковер туһунан. Казахстаҥҥа били роман суруйа сылдьаммын экспедиция бара сылдьыбытым. Онно ол ромаҥҥа бу оччотооҕу кэм сүрүн туохтара дьонноро бүүспүтүнүү бары киирэллэр. Ити Аан Талҕа диэн ол ромаҥҥа. Ону бу Максим Кирович Омуһап дьыалаларынан биһиги онно үлэлии бара сылдьыбыппыт архивтарга кэргэмминээн. Сүрдээх элбэх материалы аҕаламмыт манна архивка туттарбыппыт. Ону Казахстаҥҥа Алма-Атаҕа тиийбиппитигэр сахалар биһини көрсүбүттэрэ. Сахалар ону бэйэлэрэ түмсүүлээхтэр эбит. Ол түмсүүлэригэр бу Максим Кирович Омуһап тугун портретын ити бэйэлэрэ ковёрка баайан оҥорбуттар эбит. Онтукайдарын аҕаланнар ити бэлэхтээн тураллар. Ону араата эмиэ наһаа элбэх хуоҕа буола бу ковёр. Ону дойдубар бу манна таһаараммын ити комплект курдук манна бу ыйаабытым. Уонна юбилейдарга то дьоннор кэлэллэр бараллар, ол иһин бу маннык биһиги мунньаммыт кыракый муннук курдук оҥоһукпут. Эн кэлбит үөрүүгэр бутах. Отто барыстааҕа диэн түөт атахтаммыккын дии дии. Билигин бу биһигэ дьиийбит 86-тыгар сылдьар бу Хэлэпсиэп аймахтартан хаамай билигин аарыма кырдьаҕаспыт кини хаалан сылдьар онно бу эдьиий биһи кинини эдьиий Зина диэн билэбит. Кини үйэтин тухары медицинаҕа үлэлээбитэ. Инньэ гынан биһи аҕабыт эрэйдээх били ыалдьар буолан наар туохха садьаахтыыр этэ дии, аптекаҕа, балыыһаҕа садьаахтыыр этэ дии. Инньэ гынан үөрэн-көтөн ахан кэлээхтиир этэ. Оо, дьэ, эдьиийим бу эмпиэрдэ диэн аптекаттан ол дьэ атыылаһан үөрэн-көтөн ахан кэлээхтиир этэ. Тохтобулга көөдүк диэн алааска олорбуппут биһиги. Нээстэр кулуба балаҕаныгар халҕааһыннаах эргэ балаҕан салҕааһыннаах үчүгэй балаҕан дьиэҕэ мин аҕам бииргэ төрөөбүт убайа, быраата, оҕолоро. Онтон аттыгар нуучча дьиэтэ баар этэ. Нээстэр оҕонньор хоноһолорун хоннорор ыраас, онно кыра кыыһа Мария Нестеровна уонна ити Зинаида Филипповна маамата ииппит кыыстара Пана Михайловна диэн олорбуттар хайгыыллар этэ бииргэ. Онтон Хоочугурда дьиэлэр диэн ол балаҕан эмиэ биир кыра ампаар дьиэ баарыгар Ойуунускай балта диэн Маайа диэн икки оҕолоох дьахтар кэлэн хайылаан ыалдьан ыппыта. Онно биһи кыра сылдьан, онно киирдэхпитинэ үүрэн таһаарар этэ. Оччоҕо Маайалара Үөһээ Бүлүүгэ Онтон кэлбит. Баран баран кэргэн таххан Хэмэнэпкэ кэргэн таххан баран. Ону ол ханнык уолаттара бааллара эбитэ буолла? Уоллаах кыыс оҕолоох этэ. Кыра оҕолору кытта киирэммит мэниктээтэхтэ оронтон турбат этэ. Ону сытарын өйдүүбүн мин. Оттон Ойуунускай эн ийэҥ көрбүтэ буолуо дии. Мин ийэм саҥа киниик буолан олорон көрбүт. Араата сүрбэт алта мин сыллаах эбитэ буолуо эбэ. Мин төрүөхпүнэн санаатахпына. Киэһэлик Ойуунускай кэлэр диэнэ туох да дьиэһинээх дьон бары туохтуу бэлэмнэнии ону киэһэ туох да сырдык уот тыган дьэ тохтобул алааһыгар киирэн тыктаран олбуор иһигэр кэлбит үһү. Тугунан кэлбитий кини? Массыынанан кэлбит. Массыынатын уотун уота тыгарын оччолорго массыына диэни көрө илик буоллахтара Туох буолла? Дьэ соһуйуу мүрүү бөҕө буолбут үөрүү-көтүү онно түспүт үһү килэппэччигэ саппыкылаах маннык килипиэлээх ыстааннаайна. Ону мин дьэ ыраахтан хаҥа киниик буолан ол сылдьар ону мин аҕабы кытта бииргэ үөскээтэхтэрэ дии. Ону Мэхээлэ кэргэннэммит үһүн кэргэн көрдөр эрэ диэбитигэр аҕабын көрдөрбүт үһү. Ону бэт баҕайы кыыһырбыккын дии диибит. Онно хаамтаҕын аайы атаҕын тыаһа дьаспачык тыаһыы Ону наһаа муодаргыыр этим диибит ийэм кэпсиир этэ. Били туох хаппыкы тыаһыыр буолла Саппыкыта тыаһыыр үһү. Ону ол нуучча дьиэтигэр мааһа мээхиннаха. Хоннороллор буоллаа дии. Биһи дьоннорбут хамначчыта мээнэ куһаан дьоннор. Мааны киһи кэллэҕэ дии. Мааны киһи кэлэн, дьонно үөрүү-көтүү бөҕөнө. Оттон Ойуунускайы наһаа кыраһыабай киһи этэ дииллэр дии. Ыраас, маҕан кыра уҥуохтааҕынан маҕан ыраас, саһарчы көрбө харахтаах киһи этэ диир хатыҥыр оҕус. Ол таҥаһын маанытын сөхпүттэр уонна атаҕын бачыыҥкатын сөхпүттэр. Кэпсиир этэ ийэм.